Аваллӑха упраса малашлӑха шанса ятпа Чӑваш наци конгресӗ уҫӑ вулавсем йӗркелет. Ун хастарӗсем Чӑваш Енре пурӑнакан, ун тулашӗнче тӗпленнӗ ентешсем патне ҫитсе вырӑнти йӑла-йӗркене тӗпчесшӗн. Хӑйсен ҫул ҫӳревне вӗсем Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлтан пуҫларӗҫ. 1962 ҫулта Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл ялӗ тӗнче кӑвапи пулса тӑрать. Ҫакӑнтан тухнӑ 33-ри яш Андриян Николаев космонавт ҫӗр планета тавра 64 хут ҫаврӑнса тӗлӗнтерет. Унтан та ытла скафандрсӑрах орбитӑра ӗҫлеме ҫаврӑнӑҫулӑх ҫитернӗ каччӑ. Унччен никам та тума пултарайман хӑнӑхтарусене пурнӑҫланӑ. Хӑюллӑ, теветкеллӗ те ҫав тери сӑпайлӑ пулнӑ теҫҫӗ ӑна астӑвакансем. Андриян Григорьевичпа пӗр эрне Пушкӑртра пурӑнтӑмӑр. Мунчана кайрӑмӑр. Пӗрне-пӗри ҫапса эп ӑна тет, чӑвашсен йӑлине ан пӑс. Эс мана ҫапса янӑ пулсан ҫурӑма, эп те сана ҫапмалла. Ак ӑҫтан пуҫланать пуль пирӗн йӑла-йӗрке. Ак ӑҫтан пуҫланать пуль хамӑра хамӑр астӑвасси. Тӑван амӑшӗн сӗчӗпе ӑша хывнӑ халӑх кӑмӑл-сипетне ҫӑлтӑрсемпе ҫывӑхлансан та ҫухатман чӑваш паттӑрӗ. Улӑпсен ретне тӑриччен вӑл ытти ача-пӑча пекех, тен, кӑмака ҫӳллӗшӗнчен ял-йыш мишехине тӗсесе пурнӑҫ йӗркине вӗреннӗ. Андриян Николаев ачалӑхӗнче суту-илӳ центрӗсем, кинотеатрсем, кафе тавраш пулман. Апла пулин те чун выҫҫине кантарма пултарнӑ-ҫке уявран пуян чӑваш. Ат кӑрлач. Кӑрлач уйӑхӗнче пӗр кун тӑватпӑр. Паллах, пуҫтарӑнса ирттеретпӗр эпир уяв, Сурхури, Кӑшарни тетпӗр тепӗр енче. Унтан вара ҫавӑнта пыратпӑр та пуш уйӑхне ҫитетпӗр. Пуш уйӑхӗнче эпир вара ҫӑварни ирттерсе хӗл ӑсататпӑр. Малла ака уйӑхӗ ҫитет. Ака уйӑхӗнче акатуйсем кӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче сӗрен уявӗ, чир-чӗре хӑваласа кӑларса яратпӑр. Вара кӗр енне пуҫлассен кӗрсӗри. Унтан тата ваттисене асӑнмалли вӑхӑт ҫитет. Уяма пӑрахнӑран уявсемпе пӗрлех кӑмӑл-сипете шӑнӑрлатакан йӑла-йӗрке те йӑшать. Килекен ӑрӑва ҫул кӑтартакан ҫӑлтӑр сӳнесрен аслӑ ӑру асӑрхаттарса тӑрать. Эпир хамӑр кашни тӗрлӗ хамӑр район кӗтесӗсенче яланах шутламалла. Мӗнле майпа пирӗн ваттисем тунӑ йӑла-йӗркесене пирӗн ҫинче ан вӗҫленччӗр тесе, пирӗн ача-пӑчасене мӗнле парса хӑварасчӗ тесе. Ытти халӑхсем те пурте хӑйсен ачи-пӑчисене парса хӑвараҫҫӗ, калӑпӑр. Ҫавӑн пекех пурлӑх, пуянлӑх, анчах та чи хакли вара вӑл пирӗншӗн чӗлхе, пирӗн уйрӑлса тӑракан тумтирсем, унсӑр пуҫне йӑла-йӗркесем. Ҫакна ӑнкарса тӑракан Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем ялтан яла ҫитсе вырӑнти йӑла-йӗркене ӳкерсе илесшӗн. Авалхи пурнӑҫа ун урлӑ сӑнласа юрӑ-ташӑ картине ватти-вӗттине явӑҫтарасшӑн. Пуҫарнӑ ӗҫе ӑнтарма Шуршӑл улӑпӗн ҫӗрӗнчен пуҫлас тенӗ. Вӗрентӳ лекцисем, циклӗсем урлӑ лекторсем, экспертсем, ӑсчахсем каласа парӗҫ. Тепӗр енӗ республикӑри анатри тата тури чӑвашсен, республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсен йӑли-йӗркисем пирки эпир тӗрлӗ мероприятисем ирттерсе халӑха паллаштарӑпӑр. Пулас кӗнекене вырнаҫмалли пулӑмсене хастарсем ҫулталӑк тӑршшӗпе туса пырасшӑн. Пухмалли материал ал тупанӗ ҫинчех. Пирӗнтен те аслӑ ҫынсем пур ялта пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗтӗмпех ҫырса илсе, ку ӗҫе тахҫанах пуҫланӑ эпир, паллах, ӗнтӗ паян тунӑ япала мар ку. Илсе, вӗсене ҫырса хӑварса, ҫакӑн тӗпе хурса ҫакӑн пек питӗ интереслӗ халӑха килнӗ постановкӑсем лартрӑмӑр, лартатпӑр. Пирӗн вӗсем питех те нумай пулчӗҫ, пӗр 10 постановка ытла. Аваллӑха упраса, малашлӑха шанса тӗнче анлӑшне кӑна мар, вӑхӑтсен чиккине сарма пулать. Андриян Николаев ентешӗмӗр ҫутнӑ ҫӑлтӑр ҫулӗнчен пӑрӑнмасӑр утсан. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Зоя Яковлева.